Tumbuhan ini adalah tumbuhan liar, sering dianggap sebagai tanaman pengganggu. Tetapi khasiat tumbuhan ini atau daun lancing ini sangat berguna sekali untuk mengobati sakit batuk, batuk berdarah. Daun ini sangat manjur sekali untuk dibuat menjadi obat batuk. Makanya kalau teman-teman jumpa dengan daun ini, ambillah. Namanya adalah daun lancing. Daun ini satu spesies dengan terong dan rimbang. Dengan ciri berbunga putih dan berbuah kecil-kecil. Untuk membuatnya menjadi obat batuk, kita petik daunnya yang muda-muda, kemudian kita tumbuk sampai halus. Contohnya seperti ini kawan-kawan. Ini kita buat daun lancing menjadi obat batuk. Inilah daunnya yang sedang kita tumbuk. Setelah daunnya ini kita tumbuk sampai halus, kemudian kita campur sedikit dengan air panas. Setelah kita campur dengan air panas daun lancing yang sudah kita tumbuk sampai halus, kemudian daun yang sudah kita tumbuk tadi kita peras, kita ambil airnya. Inilah contohnya daun lancing yang sudah kita tumbuk dengan halus. Setelah itu kita peras dan kemudian kita saring. Kita ambil airnya saja, sampahnya kita buang. Air yang sudah kita dapat dari daun yang sudah kita peras, contohnya seperti ini, airnya warna hijau, yang khasiatnya sangat luar biasa. Kemudian kita masukkan ke dalam gelas. Inilah dia daun lancing tadi yang sudah kita peras. Setelah airnya kita masukkan ke dalam gelas, kita campur dengan telur ayam kampung. Kita masukkan yang kuningnya saja. Setelah itu, kita aduk sampai rata. Inilah sebagai campuran obatnya. Bisa juga dicampur dengan madu. Setelah kita buat seperti ini, kita minum. Ini sangat bagus sekali untuk mengobati batuk. Batuk berdarah, ataupun batuk kering.
Karena daun lansing ini manfaatnya sungguh luar biasa, sangat manjur untuk mengobati batuk yang sudah parah sekalipun akan sembuh dengan daun lansing ini. Terima kasih.